Madanm, Msye, bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten pour sa Mardi le 29 Zilyet, kat komisyoner eleksyon in pret serman ozordi e ladan de i nouvo. Nouvo sant lasante Baie Lazare in konmans ofer son servis ozordi avek manm piblik. Osi dan bilten tanto, Mukesh Valabhji i kontinyen dir ki in annan zarm ki'n ganny mete kot li pandan ki lafouy ti pe ganny fer. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in lev en matter of privilege dan Lasanble bomaten konsernan son PNQ ki pa'n ganny aksepte lo progranm Lasanble pour sa semenn. Bann detay bilten aprezan, i annan kat komisyoner eleksyon ki'n pret serman ozordi, ladan de nouvo, Dokter Bernard Monnet ek Steve Pointe. Zot ranplas Henry Bastienne ek Norlys Rose Hoareau, ki zot manda 7 an ti terminen le 27 Zilyet. Sa de lezot komisyoner, Jenny Adrienne ek Patrick Hoareau, zot in ganny reapwente dan sa pozisyon apre ki zot manda 7 an ti osi terminen le 27 Zilyet. Preski 2 mwan avan ki eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal i fer an Septanm, Komisyon Eleksyon in ganny de nouvo komisyoner, sa i Dokter Bernard Monnet e Steve Pointe. Lamazorite parkour Dokter Monnet in dan ledikasyon e lendistri tourizm. I dir ki depi lentrodiksyon miltiparti Sesel an 1993, in ede avek lorganizasyon eleksyon. Mon'n enplike dan eleksyon depi ler multi-party democracy ti ganny lanse. E mon ti ganny demande pour vin ede avek English River District, apre Special Station ki toultan fer kot English River. Savedir mon annan en bon pe leksperyans dan bann eleksyon ki'n pase Sesel e mon'n deside alor ofer mon servis to the Commission to help petet avek lo kote lalwa, lo kote management of elections. Steve Pointe i en konsiltan biznes e in okip plizyer pozisyon kle dan gouvernman, sekter prive e dan sosyete sivil. Mon'n travay dan plizyer domenn konman en edikater, sirtou mon realize pour dir i annan bezwen pour anmenn ledikasyon voter en pe pli pres. Konman en dimoun ki dan ledikasyon, mon santi sa bon anmenn en pe plis lenformasyon pour bann zenn, bann zanfan sirtou, ki pe grandi, ki zot bezwen konn zot drwa, zot responsabilite, pour ki ler zot ariv 18 an, zot konpran ki savedir sa prosesis elektoral, ki valer ki zot vot i annan, e ki zot kontribisyon en vot i fer pour devlopman e lavansman lademokrasi. Manda sa de nouvo komisyoner i pour 7 an e zot ranplas de komisyoner, Henry Bastienne e Norlys Rose Hoareau, ki zot manda 7 an ti termin le 27 Zilyet. Sa de lezot komisyoner eleksyon ki'n pret serman se Jenny Adrienne e Patrick Hoareau, ki'n ganny reapwente dan sa pozisyon. Zot manda ti osi termin le 27 Zilyet. Lapwentman sa kat komisyoner i swiv rekomandasyon ki Lotorite pour Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, ti fer, apre ki CAA ti'n pibliy sa kat pozisyon an Mars sa lannen e interview dimoun ki ti'n montre lentere. Dan rapor rekomandasyon ki CAA ti fer avek Prezidan, ti annan senk kandida pour kat pozisyon komisyoner ki ti lib, e Prezidan in swazir kat ladan. Sa seremoni sermantasyon ti deroul dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, serten manm Lotorite pour Lapwentman Konstitisyonnel, manm Komisyon Eleksyon, e sa i enkli sa de ansyen komisyoner eleksyon, Henry Bastienne e Norlys Rose Hoareau, e fanmir bann komisyoner eleksyon ki'n ganny apwente. Dan son diskour, Prezidan Ramkalawan ti met lanfaz lo travay Komisyon Eleksyon ki pa devret ganny konpromet dan okenn fason. Mon anvi ankor enn fwa dir zot felisitasyon pour zot lapwentman. E mon swet zot, ansanm avek bann lezot manm Komisyon Elektoral, tou bonn sans. Travay i bokou, e mon konnen ki pou dir zot deza involve dan bokou bann aktivite ki pe pase la ki eleksyon i anba nou lipye. Alors mon anvi swet zot tou bonn sans e reste asire ki pou dir a tou moman kot zot bezwen sipor Leta, zot ava resevwar li. De Komisyoner Eleksyon pe sorti dan sa pozisyon zis 2 mwan avan eleksyon. Chairman Komisyon Eleksyon, Wendy Didon, in presize ki lalwa eleksyon pa permet pour prolonz, menm pour 2, 3 mwan, manda en komisyoner. Lalwa i kler ki mannyer bann manm i ganny apwente. So, mon prezimen CAA in fer son travay anliny avek zot kriter, anliny avek lalwa, e anliny avek zot bann prosesis ki zot pas atraver pour zot kapab swazir e nominate avek Prezidan de fason demokratik. So, mon bezwen, dan mon kapasite konman chairperson, respekte desizyon ki CAA in pran, donn zot sa konfyans ki sa travay ki zot in fer atraver nominasyon ki'n al kot Prezidan e ki finalman ozordi Prezidan in fer son lapwentman, respekte zot desizyon. Me sa ki soulaz mwan en pti pe, se ki toulede manm, dan en fason ou en lot, zot pa nouvo kot eleksyon i konsernen. Lo Komisyon Eleksyon i annan set komisyoner e sa i enkli Chairman Komisyon Eleksyon. E dan son diskour pandan seremoni pret serman nouvo Komisyoner Eleksyon, Prezidan Wavel Ramkalawan ti adres labsans de nouvo, de manm Lotorite pour Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, kot sa seremoni. Sa i Jessie Esparon ek Walter Confait. Prezidan Ramkalawan in eksplik prosedir pour lapwentman Komisyoner Eleksyon e lefet ki CAA ti'n ganny 15 laplikasyon pour sa kat pozisyon komisyoner. Serten dan sa 15 dimoun ti retir zot laplikasyon e apre seleksyon ki CAA in fer, zis laplikasyon senk dimoun ki ti ganny rekomande avek Prezidan. Prezidan in dir ki sa de manm CAA ki pa'n vin seremoni bomaten ti osi siny rapor rekomandasyon ki CAA ti'n anvoy kot li. Mon anvi premyerman note labsans serten manm Komisyon Lapwentman Konstitisyonnel. Mon note ki pou dir sa de manm ki'n ganny apwente par Leader Lopozisyon, zot pa prezan. E alor, i annan trwa manm ki la prezan. Sa pour mwan, konman Sef Deta, i en labsans ki evidan. Sa labsans i koz bokou plis ki mo. Prosesis pour lapwentman e pour swazir bann manm Komisyon Elektoral i pa mon responsabilite. Se CAA ki fer bann prosesis. Letan i annan vacancy, biro isi, Cabinet Affairs, i enform CAA ki pou dir i annan en vacancy. E se biro Cabinet Affairs ki, apre ki zot in enformen, la aprezan CAA i pran son responsabilite pour li fer travay apropriye. Zot anvoy mwan en rapor e dan mon lanmen i annan sa rapor ki CAA in anvoy kot mwan. E dan sa rapor, premyerman, lo son premye paz, sinyen par Chairman, Msye Felix, i annan sa rekomandasyon ki zot fer. E la mon anvi dir ki pour sa pos kot zot ti bezwen apwent kat, zot ti fer rekomandasyon senk dimoun. Byensir, letan zot anvoy sa kot mwan, zot anvoy senk, mwan, zot donn mwan sa swa pour mwan swazir sa kat. E zot fer zot rekomandasyon, me anmenmtan, zot anvoy mwan en rapor detaye lo ki prosesis ki zot in fer. E zot in konmans zot travay depi Mars 2025. Ti annan 12 kandida ki ti'n ganny interviewed. E apre sa, letan zot ti fini avek tou zot bann interview, e la i enportan pour note, tou le senk manm CAA ti prezan dan tou sa bann interviews ki ti ganny fer. Tou le senk manm CAA, savedir Msye Michel Felix konman Chairman, Madanm Annette Georges konman manm, Miss Jessie Esparon konman manm, Miss Simone de Commarmond konman manm, e Msye Walter Confait konman manm, zot tou le senk, zot ti aprouve pour ki bann dimoun ki nou'n swear in bomaten, zot ganny swazir konman Komisyoner dan Komisyon Elektoral. Mon pe dir sa klerman parski mon pa anvi ki okenn dimoun i ganny akize konmkwa Komisyoner in ganny swazir lo baz politik, in ganny swazir lo baz preferans, zot in ganny swazir pour zot fer en travay spesifik anver okenn kandida. SBC ti kapab kontakte enn dan sa de manm Lotorite pour Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, pour en interview konsernan zot labsans bomaten State House. I ti dir nou ki i pa pare pour donn en interview, me pour plito kontakte dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Sa i akoz United Seychelles ti'n anvoy en let kot Komisyon Eleksyon ek CAA pour proteste nominasyon enn dan sa de nouvo Komisyoner Eleksyon. E dan zot interview, Msye Pillay ek Sekreter Zeneral United Seychelles, Wallace Cosgrow, i dir ki zot pe proteste nominasyon sa Komisyoner Eleksyon akoz in montre son afilyasyon politik dan lepase e sa i kapab anmenn dout dan travay Komisyon Eleksyon. Sa de manm ki ou'n koz ki manm Constitutional Appointments Authority, zot ganny nominated par Leader Lopozisyon par lalwa, parey lalwa i prevwar. E zot pa'n attend sa swearing in ceremony akoz United Seychelles i annan serten konsern. I pa ki nou'n dir sa de manm pa attend, me zot in eksprim zot rezervasyon dan lafason ki bann apwentman pe ganny fer, malgre ki zot propoz plizyer non avek Prezidan, se li ki swazir finalman lekel ki pou apwente. So, desizyon final, se li ki pran. E nou, nou annan konsern akoz dan sa bann apwentman ki'n fer, in apwent bann dimoun ki'n montre zot kouler politik ki favoriz li oubyen ki senpatiz avek li, oubyen ki outrightly pe montre sipor pour li konman en kandida prezidansyel dan eleksyon ki pe vini 2025. E sa i pou met an kestyon lendepandans Komisyon Eleksyon ki sipoze en lenstitisyon endepandan, sirtou dan en moman tre enportan kot nou pou annan en eleksyon ki pe vini. Manm CAA, letan zot ti ganny an tou 15 laplikasyon pour sa kat pozisyon lo Komisyon Eleksyon. E zot in fer zot shortlist, zot in fer interview, ladan zot in swazir senk dimoun pour kat pozisyon, e sa senk dimoun in labaz zot rapor ki zot in anvoy kot Prezidan. E tou manm Constitutional Appointments Authority, enkli sa de dimoun ki pa'n vin sa seremoni, in siny sa rapor. Zot pa'n fer en resers, eski zot ti konnen letan ti pe siny sa rapor ki ti annan konsern lo serten afilyasyon politik dan sa bann kandida, e zot pa'n fer en resers letan ti annan interview, letan ti annan shortlisting pour fer sir ki napa okenn dimoun ki annan okenn konfli lentere avan ki zot siny sa rapor final? Mon definitivman krwar ki zot in fer zot resers e zot in konsider tou bann keksoz ki annan pour konsidere otour lapwentman okenn dimoun ki zot pe propoze. CAA i fonksyonn lo baz responsabilite kolektiv. E in annan deba dan CAA e nou, konman, menm si nou'n apwent de manm CAA, nou pa la pour nou dir zot ki pou fer, akoz CAA dan son fonksyon, i sipoze i osi fonksyonn endepandaman. Me lefe i reste ki li Prezidan, son bann reprezantan, i anmenn konotasyon politik dan CAA. E in annan komanter ki'n ganny fer anver nou manm lo CAA vizavi zot afilyasyon politik, kan nou tou nou konnen se ki zot in ganny apwente atraver Leader Lopozisyon ki form par United Seychelles, e apre tou se United Seychelles ki'n endorse zot lapwentman. In annan resers ki'n ganny fer. E sa bann konsern in sertennman ganny raise. Akoz zot in siny sa rapor, dan sa ka zot pa ti ava siny sa rapor final ki al kot Prezidan konman mekontantman, konman en siny protestasyon an term zot pa dakor lo sa senk rekomandasyon pour sa kat pozisyon? CA pa'n etabli en premis kot ou annan en minority report lo bann desizyon ki CA i pran, menm si ou kapab eksprim ou mekontantman. Me pa vedir pour dir sa bann reprezantan ti pou mekontan avek tou bann propozisyon. En kandida an partikilye ti ganny swazir, nou ti realize ki pour dir sa kandida i en kandida ki ouvertman politize e in ouvertman montre son sipor anver en parti politik an partikilye. E se la ki nou'n konmans demars, konmans fer serten resers, demars pour nou ekrir Electoral Commission, e osi nou ti anvoy en kopi kot CA. Annefe, nou kopi kot CA ti antre Zedi lazournen. Ti annan ase letan, ample time pour CA, mon konpran, dapre email ki mon'n gannyen atraver sekretarya CA, ki ti'n sirkil sa ek bann manm e ti'n met a latansyon bann dimoun konsernen. Now, mon santi ti annan ase letan pour zot pran en desizyon, akoz nou levidans ki nou'n donnen, nou let i kler, i pa an relasyon avek tou le senk manm, i an relasyon avek en manm an partikilye ki openly lo social media in montre sipor pour sa parti politik e in openly, si ou le, siport sa parti politik. Nou'n osi kontakte Komisyon Eleksyon konsernan sa let protestasyon United Seychelles e ziska konmela Komisyon Eleksyon pa ankor reponn nou. Nou'n osi demann en interview Lotorite pour Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, lo sa size e zot in dir ki CAA pa donn interview. Prezidan Wavel Ramkalawan in osi koz lo rekomandasyon ki gouvernman ti fer sa lannen pour Komisyon Eleksyon regard posibilite pour annan bann stasyon vote aletranze pour Seselwa ki pe viv e travay aletranze e ki'n deza anrezistre pour zot kapab vote. I enportan dan sa moman kot nou pe viv, kot nou ete, pour ki travay Komisyon Elektoral pa ganny konpromiz dan okenn fason. E la mon anvi fer kler avek Komisyon Elektoral, e mon konnen ki pou dir zot kapab deza dir kler ki pou dir zot travay, se zot ki fer zot travay. Byensir, konman Sef Deta ki annan responsabilite Leta Seselwa, i mon responsabilite pour mwan parfwa met devan zot serten rekomandasyon, serten lide. Me apre ki sa bann lide i ganny mete, se zot ki fer zot travay. Par egzanp, lo sa size pour bann dimoun ki deza anrezistre konman voter, wi, mon ti met devan zot, apre diskisyon avek Cabinet, pour zot fer bann demars pour regarde ki posibilite pour ki tou Seselwa ki'n anrezistre e ki deza lo rezis voter, ki posibilite pour zot kapab met bann stasyon spesyal aletranze pour ki sa bann Seselwa i kapab vote. Malerezman, sa in ganny mal enterprete. Mon'n ganny akize. Me lakizasyon i mon dezyenm non. Alors, napa problenm. Sete pa pour vol eleksyon, sete pa pour demann zot pour fer nanryen ilegal. Sete senpleman pour regarde ki mannyer Seselwa ki deza lo lalis voter i kapab egzers zot drwa. E alor, nou tou nou konn sa deba ki mannyer in deroule, e finalman, Komisyon Elektoral in rekonnet ki pou dir sa i ava form parti en evolisyon nou demokrasi, e ki petet ti annan tro pti git letan, e ki dan lavenir zot kapab konsider sa, e ti pou byen si nou kapab, nou tou konman en pep, reflesir lo ki mannyer nou pou permet tou Seselwa pour zot kapab vote. Nou kontinyen bilten. Sant Lasante Baie Lazare in konmans son loperasyon ozordi. Sa sant lasante ti ouver ofisyelman yer e i dan menm plas kot ansyen klinik ti ete oparavan. Nouvo sant lasante Baie Lazare pe kontinyen ofer bann servis ki ti deza pe ganny ofer avan e enkli nouvo servis. Sete Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ansanm avek Minis pour Lasante Peggy Vidot ki ti devwal plak e osi koup riban pour ofisyelman ouver sa nouvo sant lasante dan distrik Baie Lazare. Kire laparwas Francis Kumbulu ti beni sa nouvo sant lasante ki pou deservi anviron 4000 zabitan e dimoun ki travay dan sa distrik. Sa nouvo fasilite in kout en pe plis ki 9 milyon roupi e i pou ofer nouvo servis ki pa ti pe ofer oparavan. Nou bann servis i pou reste parey, parey dan Mardi ek Zedi nou annan klinik dokter, apre lezot zour nou annan nou bann klinik nurse. E dan nou servis la, nou annan sa sistenm elektronik kot nou anrezistre pasyan e nou pe enformen, i pli bon zot pran en apwentman. E letan zot annan zot apwentman, zot vin nou klinik, zot pa pou spend en kantite letan, so zot pou ganny attend to. Nou annan keksoz ankor ki adisyonnel, tel ki parey fizyo, saniter. Pour sant danter, nou deza annan bann dantis Alman ki vin fer zot klinik. I annan plis lespas pour nou travay. E dan sa sant osi, zot pou trouve ki nou annan en emergency, en emergency ki well equipped. Apre nou annan en lasanm kot nou dir sa en observation room, kot si i annan pasyan ki annan okenn keksoz ki nou bezwen obzerve. Seremoni louvertir ti fer zis an deor sa nouvo sant lasante. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki Minister Lasante i anvi amelyor sistenm lasante, sirtou servis lasante, e sa batiman i reprezant en parti sa amelyorasyon. Nou bezwen realize ki lasante i kontinyen evolye. Bezwen i kontinyen evolye. Popilasyon i ogmante. Servis ki nou pou anmenn dan kominote i ogmante. Kalite servis ki nou bezwen delivre pour nou popilasyon i ogmante. So sa sanzman i enportan pour nou. En sanzman kot nou anmenn plis servis direkteman lo doorstep, parey Angle i dir, nou bann zabitan Baie Lazare. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, pe envit lakominote Baie Lazare pour zwe en rol aktiv dan sa linisyativ lasante pour asir en lavenir pli an bonn sante pour zanfan e prosen zenerasyon. Sant Lasante Baie Lazare i pa zis sa batiman, me i en flanbo lespwar, en katalis pour vre lasante, e i en senbol tou sa ki nou kapab akonpli ansanm ler nou met nou leker ek nou lespri ladan. Annou onor son bi e promouvwar en kominote ki priyoritiz lasante ek byennet. Pandan son diskour, Prezidan Wavel Ramkalawan ti reafirm langazman gouvernman anver swen lasante. Nou sant lasante Baie Lazare in ganny antyerman finanse par gouvernman Sesel, savedir par lepep Seselwa. Nou pou kontinyen regarde kot nou kapab pour nou fer lavansman. E ofet, enn bann proze osi tou ki mon'n fini konmans koz avek Minis, ki mon pa pe tro tarde, e ankor enn fwa, nou ankor pe atann envestiser, lot i dir pou donn isi, pou donn laba, se Anse Royale. Anse Royale pou bezwen ganny li son sant lasante. E mon'n fini koz ek Minis e avek VP konman Minis Finans, pour mwan dir avek li ki nou bezwen mid-year review, nou konmans regarde ki bann proze ki pe tarde, oubyen ki nou war pa pou materyalize, pour nou kapab pran bann larzan en pe partou e met li pour nou kapab fer sa sant lasante Anse Royale, akoz Anse Royale i en lot landrwa ki vreman enportan pour nou annan sa sant lasante. I pa zis en kestyon annan en sant, me i osi about sakenn ant nou pran swen avek nou lekor. E sa i en mesaz ki mwan osi tou mon kontinyen dir avek bann zenn. Silvouple, si zot pa ankor tous drog oubyen lalkol, silvouple, reste lwen avek li. Akoz ni drog, ni lalkol, ni sigaret pa pou fer nou vin en pli bon zonm, pa pou fer nou vin en pli bon zenn garson, zenn fiy, mon anvi dir avek zot, servi li byen, parey zot in servi sa vye klinik, e mon swet zot kouraz, e mon konnen ki pou dir zot donn tou. Alors, kontinyen donn tou, e nou bann zabitan isi dan Baie Lazare, e lezot dimoun ki pou servi sa fasilite, zot ava nobou resevwar sa meyer servis. José Charles ti fer bann ki prezan rapel lenportans respe profesyonnel swen lasante ki'n dedye zot lavi pour deservi lakominote avek en sanson. Bann etidyan lekol Baie Lazare ti prezant en poenm avek tit Nou Nouvo Klinik ki eksprim lafyerte ek lantouzyasm lakominote pour sa nouvo fasilite. Pour nou lasante, nou pli gran trezor. Nou aprann ki mannyer pour viv pli byen toulezour, fer legzersis, manz byen, vin pli aktif, grandi pli byen e anplis fer tou avek lanmour. Seremoni sending off pour 13yenm Zwe CJSOI in fer tar ozordi apremidi, en seremoni vibran ranpli avek kouler ki ti asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Lazenes ek Spor Marie Céline Zialor, serten lezot minis, dirizan lopozisyon, sef ziz, bann manm Lasanble Nasyonal, parmi plizyer lezot envite. Sa ti lokazyon pour bann dirizan pei anvoy nou let lo fron batay pour defann kouler nou paviyon, kot zot ti ganny prezante avek zot iniform ofisyel ki zot pou servi pandan sa zwe. Moman for sa seremoni ti ler Prezidan Ramkalawan ti remet paviyon pei avek meyer zenn atlet fiy pour lannen pase, Sharina Anthony, ki pou anmenn paviyon Sesel pandan seremoni louvertir. An tou, Sesel pe ganny reprezante avek 158 atlet ek 75 zofisye dan sa zwe ki pou konmanse le 1er Out e pou ale ziska le 10 sa mwan Out. E pou annan plis detay dan bilten spor taler. Minis pour Zafer Entern Errol Francesca pe demann okenn dimoun ki konnen oubyen annan soupsyon ki annan endividi ki pe ganny eksplwate pour raporte. Minis Francesca ti lans sa lapel a lokazyon Lazournen Mondyal kont Trafik Imen ki demen le 30 Zilyet. Tenm sa lannen i Trafik imen, en krim organize, aret sa leksplwatasyon. A lokazyon Lazournen kont Trafik Imen, Minis Zafer Entern Errol Francesca i reafirm langazman Sesel avek kominote enternasyonal pour elimin trafik imen ki i dir i enn bann vyolasyon drwa imen pli orib. I dir ki tenm sa lazournen, Trafik imen, en krim organize, aret sa leksplwatasyon, i met lanfaz lo natir konpleks e sistematik sa krim. Trafik imen i pa ariv an izolasyon, me souvandfwa organize par bann rezo kriminel sofistike ki repann dan lezot pei, ki i dir i tre alarman. Trafik imen i dan diferan laform, enkli leksplwatasyon seksyel, travay forse, trafik zanfan e trafik organn, ki i dir i en gran konsern nasyonal. Minis Francesca i dir ki isi Sesel, nou pe eksperyans en logmantasyon dan bann aktivite lye avek trafik imen, ki la ankor i dir i trakasan. I fer remarke ki depi Zen lannen pase, 2024, in annan kat ka aktif devan Lakour Siprenm ki enplik 31 sitwayen Seselwa sorti dan diferan kous sosyete e en kondanasyon an Novanm lannen pase ki ti enplik viktim miner e osi adilt, ki i dir i montre degre ki sa kalite krim in arive dan nou pei. Anplis ki sa, Minis Francesca i dir ki pe annan en tandans osi trakasan kot zonm Seselwa pe ganny eksplwate aletranze, kot zot pe ganny servi konman garanti dan bann loperasyon trafik drog. Anmenmtan, i dir travayer migran isi Sesel i kontinyen fer fas avek bann kondisyon kot zot ganny eksplwate e souvan pa konnen kot zot pou ale pour raport sa bann labi. Minis Fonseka in reafirm langazman son minister ki responsab pour diriz bann aksyon dan pei konsernan trafik imen pour kontinyen ranforsi bann lalwa e mekanizm pour aplik zot, ogmant sipor pour bann viktim e bann servis proteksyon, e promouvwar kordinasyon ant bann lazans ki annan en rol pour zwe dan sa lalit kont trafik imen. Minis Zafer Intern i dir ki sikse nou zefor i depan lo vizilans e langazman tou sitwayen, e la i pe demann manm piblik pour reste enformen, obzervan e proaktiv. E si okenn dimoun i sispekte ki annan endividi ki pe ganny eksplwate, pour raporte, pour kapab kas sa bann rezo trafik imen, pour ki Sesel i en landrwa kot sak endividi i kapab reste dan dinyite, an sekirite e lib. Lo bann kestyon avoka prosekisyon, Mukesh Valabhji, ki premye akize dan ka zarm ek prevansyon terorizm, in mentenir son defans ki plizyer zarm in ganny mete kot li e ki larestan i ti annan permisyon. Prosekisyon in met devan li ki sa swadizan laprouvasyon pa legal e gran posibilite bann fabrikasyon. Pandan ki prosekisyon i kontinyen kestyonn li, Mukesh Valabhji in kontinyen dir ki plizyer bwat, fizi, sak e dokiman in ganny mete kot li e pa ti zanmen la oparavan. Sa i dan sa ka zarm e prevansyon terorizm kont sa koup Valabhji, Mukesh Ellora, Leslie Benoiton e Frank Marie. Kestyon Prosekiter Leta Stephen Powles in konmans plizoumwen otour kwa ki Mukesh i dir dapre li in ganny mete kot li e kwa ki ti la avan. La Msye Valabhji in konfirmen ki ti ganny en gro lo fizi avek Prezidan Albert René sa letan. E osi en lot lo pli tar, swa 2016, 2017 oubyen 2018, letan ki Msye René ti aret al Maison du Peuple. Tousala i ti kasyet dan kat diferan landrwa dan son lakaz Mont Blanc, Sans Souci. Avoka Powles in kestyonn Msye Valabhji lo size premye demann pour ganny large lo kosyon ki Ellora e son bann avoka ti fer an Mars 2022. Kot ladan in dir in sipoze in annan laprouvasyon pour sa bann zarm e sit bann lalwa ki konsern zarm. Avoka Powles in met devan Mukesh ki ti byen okouran depi sa premye demann pour kosyon ki dapre lalwa, sa lo zarm ti'n devret gazete si ti legal, e ki ti dan problenm pe sey rode ki pou fer. I fer resorti ki dapre temwannyaz Mukesh, se an Fevriye 2023 ki manm fanmir ti al sers sa swadizan lotorizasyon Lonn ki dapre Powles i en fabrikasyon. La Mukesh in dir ki temwen Leta ki'n dir ankour ki sa dokiman lotorizasyon pa fek fer. Touzour lo sa size laprouvasyon, i annan sa ki Angle i apel en End User Certificate ki ansyen gardkor Prezidan René, Frank Marie, ti sinyen pour en gro lo fizi. Pour azoute, avoka Powles in met devan Mukesh e lakour ki annan plizyer kopi End User Certificate kot Msye Marie in sinyen, me ki apard sa napa lot detay lo la. E ki Mukesh ti'n kit sa kot li pour li pli tar kapab met nenport kwa lo la, e dir ki ti annan permisyon. Msye Valabhji in dir ki premye fwa ki ti vwar sa bann kopi vid ti ler prosekisyon ti anmenn ankour e ki sa pa ti anba son latab parey prosekisyon in dir. In osi annan kestyon lo en sonm 100 000 dolar Ameriken ki Mukesh in dir ti donn Leslie Benoiton konman en loan sorti lo kont SMB a la demann ansyen Prezidan René an Septanm 2004. Avoka Powles in met devan Mukesh ki sa pa ti en loan, me en morso peyman pour bann zarm e ki zanmen sa larzan ti ganny rann si ti en loan. Msye Valabhji li in ensiste pour dir ki sa ti en loan an dolar ki Msye Benoiton ti rann an roupi, me an plizyer bout, e ki sa i devret lo rikord SMB. Ti napa PNQ lo progranm travay Lasanble Nasyonal ozordi. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir sa i akoz Speaker Roger Mancienne pa'n aksepte son kestyon ki ti an relasyon avek negosyasyon pour transfer zesyon Airport Enternasyonal Pointe Larue avek lakonpannyen Abu Dhabi Airports Company. Msye Pillay i dir ki son kestyon ti pou demann minis ki zistans sa negosyasyon in arive e eski en desizyon in ganny pran baze lo lefet ki in annan en topik, ki in en topik ki'n ganny aborde dan rankont ki'n ganny fer avek bann travayer. Malerezman, mon private notice question pa'n ganny aksepte lo baz ki ou'n dir avek mwan ki napa rapor e ki minis in dir ou napa rapor. Sa ki mon santi, Mr Speaker, se ki si minis ti annan pour li dir sa, sa kestyon i ti'n kapab vin reponn dan Lasanble e dir mwan napa en rapor lo sa, lo zesyon airport oubyen pour transfer zesyon airport. Rezon sa kestyon, Mr Speaker, se konsern bann travayer kot in annan menm en statement ki'n ganny fer, ki nou ti a kontan klarifye, ki si i annan zot ki pa ganny pran par sa Abu Dhabi Airports Company, gouvernman ki pou asim responsabilite, pou asimil zot dan travay gouvernman. Alor, si neseser pour lepep Seselwa konnen ki pe arive zisteman avek zesyon airport e si zesyon airport in fini ganny donnen avek Abu Dhabi Airports Company. Mon submit sa matter of privilege akoz mon santi dan sa ka spesifik, ou'n act an deor ou remit, ou manda pour anpes sa kestyon vini, akoz ou'n esey reponn kestyon dan plas Minis avan menm i vin dan Lasanble. Kestyon ki Onorab Pillay ti mete dan son PNQ, in baz li lo en rapor. Mon'n demann li pour zistifye lekel sa rapor, akoz mwan mon pa konn okenn rapor, mon'n enformen, mon pa konn okenn rapor ki egziste. Donk, mon konnen pour dir Standing Order i demande ki dimoun ki demann en kestyon, i bezwen kapab zistifye okenn statement ki i fer dan sa kestyon. Atraver Deputy Clerk, i ti dir pour dir sa in ganny dir dan en meeting, me mon krwar i pa kapab baz son kestyon lo sa ki li in ganny dir, sa ki ti ganny dir dan en meeting. Sa i vin pure hearsay. Standing Orders osi pa dir ou pa kapab mansyonn medya oubyen rapor endividyel, be i dir ou pa kapab demann Minis si en rapor oubyen soz i vre, si in ganny fer dan medya oubyen sa. E so sa mon krwar i osi montre pour dir ou pa kapab baz ou kestyon lo rapor ki en endividi in fer avek ou. Donk se sa mon leksplikasyon. Baze lo Standing Order, mon pa sipoze demande si en rapor ki'n ganny dir dan medya oubyen hearsay i vre. Me mon kestyon pa'n demann Minis si sa rapor i vre. Mon kestyon in demann li, i annan sa negosyasyon ki ti ganny mansyonnen dan Lasanble, in deza ganny mansyonnen dan medya, e mon ti pe demann li ki zistans in arive. So si Minis ti'n vin reponn, then nou ti a konnen ki'n arive. Failing that, Mr Speaker, mon pou zis krwar pour dir i annan keksoz ki gouvernman i oule kasyet e pa les Seselwa konnen. Se tou. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in donn detay lo rekonstriksyon e osi reparasyon ki'n fer ziska prezan lo bann lakaz ki ti swa ganny detri oubyen andomaze dan leksplozyon CCCL ki ti arive le 7 Desanm 2023. Minis Rangasamy ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, en kestyon manm elekte Cascade Philippe Monti. Anba lekip SIA, gouvernman in fer peyman pour reparasyon ouswa rekonstriksyon 324 lakaz ki ti'n ganny afekte dan sa leksplozyon, a en kou, a en sonm 75.7 milyon roupi. 75.7 milyon roupi. An tou, nou annan 25 ka rekonstriksyon bann lakaz prive, dan ki nou'n fer peyman pour 21. E mon kontan pour konfirmen ki tou le 21 i swa lo en staz byen avanse, nou kapab vwar nou menm letan nou pas Cascade, oubyen in fini konplete. Sa kat lezot ka, lakaz prive, i ankor anba diskisyon an se moman avek SIA. Mr Speaker, ti osi annan bann propriyete PMC ki ti'n ganny afekte e ki ganny repare direkteman par sa lazans o pli vit posib ki nou ti kapab. PMC in travay lo apepre 180 unit lakaz ki enkli bann blok flat e bann lakaz semi-detached. I annan ki ti en pe larz osi, me tousala in tonm anba responsabilite PMC pour adres bann reparasyon. Sa bann travay in varye, in enkli repar twatir, lafnet, laport, plafon, ranplas bann sliding doors, bann sliding windows, etcetera. E in kout PMC en sonm 6.8 milyon roupi. Mr Speaker, personnelman, mon onetman pa dan en pozisyon pour le moman pour konfirmen konbyen lakaz ki'n fini ganny repare. Mon le refer resorti sa pwen enportan, fodre nou ekout byen. Parey nou ti fer resorti ler nou ti lans sa progranm an Desanm 2023 pour asiste bann dimoun ki'n ganny afekte, nou ti eksplike ki i pa pou pratik pour nou swiv tou sa bann renovasyon dan distrik Cascade, eparpiye partou kote, baze lo resours limite teknikman e imen ki nou annan. Lasistans finansyer ti baze lo evalyasyon ki ti ganny fer teknikman par bann zofisye SIA pour sey evit okenn labi. E touzour pandan sesyon Lasanble ozordi, ti annan kestyon pour Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, i ti donn en kontrandi lo proze stabilizasyon St Louis. Ti osi annan kestyon lo proze prizon ot sekirite, osi byen ki lakantite ka sitwayennte pandan peryod 2021 ziska komansman sa lannen. Anbasader Lezip pour Sesel, Wael Hatem, in rann en vizit adye Prezidan Wavel Ramkalawan ozordi. Anbasader Hatem i dir ki pandan rankont zot in diskit lo plizyer size ki annan pour fer avek biznes e osi posibilite pour annan en vol direk ant Lezip ek Sesel, si tou negosyasyon i al byen. Anbasader Wael Hatem ti ganny akredite anbasader Lezip pour Sesel an Oktob 2023, kot i dir ki Sesel in akonpli bokou dan diferan domenn tel ki lasante, lagrikiltir e kiltir. E dan son dernyen rankont konman anbasader, in fer resorti ki zot in fer en tre bon diskisyon lo nivo lokal e enternasyonal. I dir ki zot in osi diskit lo lafason pour amelyor relasyon diplomatik. I think there's a lot of potential for us to work on and to achieve. And with his leadership and with the volition of both governments, I think we will be able to achieve something very solid. Konsernan lentrodiksyon vol avyon sorti Lezip pour vin isi, la in dir ki zot ankor pe get dan posibilite en tel plan. This is still under consideration. If the trade grows, direct trade grows between the two countries, I think that would be another incentive for the companies to run direct flights between Seychelles and Egypt. So it's not only when it comes to passengers, but also freight. I think when we combine both, I think that would make it possible. So the discussions are underway, the feasibility studies are being conducted, and I hope that with the growing trade between the two countries, we will be able to have direct connection between Cairo and Victoria. Lo non gouvernman Ezipsyen, Anbasader Hatem in osi partaz son senpati swivan lanmor John Venda ki ti dan prizon Lezip. Let me assure you that the Seychellois in custody in Egypt at the moment, they are getting the best treatment there can be, be it in terms of the living conditions or the health care. They were visited several times by Seychelles ambassador to Egypt, as well as His Excellency the Minister for Foreign Affairs and Tourism when he visited Egypt in April this year. We are also, there are discussions to transfer the remaining two to Seychelles. There's some legal issues that need to be sorted out, but hopefully these things will be worked out soon. Anbasader Hatem in osi rann vizit Vis Prezidan Ahmed Afif e yer i ti osi vizit Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde. E dan progranm News Extra ki pou pase 9er lo SBC 2 tanto, nou pou abord kat size. Sa i nouvo progranm Minister Lasante pour detekte kanser matris pli boner, prolongasyon dan dele letan ki Labank Santral in donn bann biznes pour aret servi tyek, PUC ki'n fer son rankont anyel e Lotorite Meteorolozi ki'n koz lo kondisyon letan ki nou pou ekspekte eksperyanse ziska lafen Out. Mersi pour ki'n swiv bilten. Prosen randevou avek mon koleg Enrico pour aktyalite sportif. Bonswar.